Now get ready for the smoothest transition ever. Mate, what a fucking intro. Okay, right. Hello. Let's just jump in. So we're doing Yakuza 0. Completely blind, pretty much. One thing I like already is that I know that all the cutscenes are rendered in 144 frames, which is delicious. It is Friday. It is Friday night, so we know that much. もうやめてくれ。もう。By the way, there isn't an English dub, so I hope you don't mind reading. この街で喧嘩運ならちゃんと相手を選べ。大金持ち歩いてるとか特にな。Now, obviously, I'm not streaming at 144 frames, so you guys can't see how smooth this is, but this is fucking smooth. Redevelopment plan begins. Okay. Emi-chan, mada!
いいじゃん。こんな時間札びら切ったってタクシー捕まんないんだから。やだもう。いいから宅代出してよ。あ、じゃあさ、プラザのスイートでも取るよ。だから俺と朝までね。ね、yo, the expressions on the models are insane. After plowing into me, lol. Chanto ayamare tsunda. Dogeza shiro, dogeza. Oi, yoshio.Is that Dwight from Dead by Daylight? Domo, sumimasen deshita. Yo, we walk kind of funny though.10:43 on a Friday night. Yo, 頼んでおいた仕事。Do you guys want me to read out what they're saying in English, or do you guys not care? Just for future reference, because it's gonna, if I'm reading everything out, it's gonna take a while. Obviously, I don't have any control over.How quick the dialogue passes. Either way, どう？終わりました。ちょっと封筒が。このままでいいですか？そんなこと気にしないでいい。むき出しだろうが金は金だからね。堂島組さんは仕事早くて助かるよ。はい、これ。約束の1割。ご苦労さん。どうも。で、これは俺からの気持ちね。いや、それは取り半が常識のこのご時世、安い取り分でやってもらってんだ。普通なら本職の人にこんな安い額の取り立て頼めないからね。でも同年代のガキどもが万札ちらつかせてタクシー乗る時代に、本職の君が金もないんじゃ様になんねえだろ。I was about to say, even just from this conversation alone, I'm like, yeah, there's no way I'm reading all of this out loud. So, good luck, chat. まあ、これは俺との初仕事を終えたご祝儀みたいなもんだ。は、とっとぎ。ありがとうございます。しかし、バカに金貸しちまうと後が面倒でしょうがねえな。30万ポッチ捨てるのは簡単だが、回収しとかねえと商売としてのけじめがつかねえな。あ、ええ、まあ俺も長いことこの町で金貸しやってるからよくわかる。今の世の中、金の本当の価値が分かってるやつなんてほとんどいやしない。その点、額のない君の方が高学歴の若造よりよっぽど分かってる気がするんだけど、そうじゃない？俺には分かりません。それじゃあこれで。なあ、うちに来ねえか、兄ちゃん。君の腕っぷしならヤクザやるよりもっと簡単にもっと多くの金が稼げる。いい飯腹いっぱい食って、いい女を好きなだけ抱ける。それだけじゃない、金さえあれば不幸な人間を幸せにすることすらできる。ヤクザは下積みが長え。手っ取り早くのし上がるにはうちに来て稼ぐってのもいい選択だと思うんだが。3年前にその言葉を聞いてればそうしてたかもしれませんけど、一度極道になったもんは時間を巻き戻せない。それが答えか。ヤクザには誰かを幸せにすることなんてできないんすかね。さあな、俺はヤクザになったことねえからわからねえ。
まあ、気が変わったらいつでも連絡してくれ。じゃ。ち、金貸しが偉そうに。めんどくせ。It's nice to hear a Japanese voice actor where it's not just Yamete every 2 seconds. Ooh. Booba? Okay, that track fucks so hard. Chapter 1, Bound by Oath. Alright. Oh, Shenmue was the game that you... I think you played it on stream before, right? Ooh la la. This is when Shiki said he'd meet me. Guess I beat him here. 724106, huh? That's code for what you're up to. I'm waiting for your slow ass to show up. May as well have a look around and see if I can find him. Oh, you can actually collide with people, totally. How's the volume, by the way? Does the game need to be ever so slightly down? Yo, Bevan. Sorry, I'm in. Hi, Bev. Running shakedowns on our turf? Somebody needs to set them straight before they try anything really stupid. ヤクザが偉そうに説教垂れてんじゃねえぞ。Street hooligans, huh?
Oh, hell yeah. Okay. Ooh. Shit, okay. Eat something at an eatery. Okay. Oh, that's fucking brutal. American dream, motherfucker. We just made bank. Oh, 相変わらず容赦ねえな。錦、おめえいつまで経っても来ねえから、待ち合わせすっぽかされたかと思ったよ。Akira Nishikiyama of the Dojima family. Okay. 逆だ。おめえがなかなか来ねえからこうやって時間潰してたんじゃねえか。暇つぶしに喧嘩って、おとなしくヘルスにでも行けってろ、ガキじゃあるめえし。興味ね。相変わらず硬いね。まあいいや、とりあえず飲みに行こうぜ。久々にオールで付き合えよな。ありがとうございました。は？いや、この度はどうも。お日柄もよく。行くぞ錦。One dude just beat the shit out of four guys. You'd be impressed no matter what, right?しかしよ、お前も様になってきたよな。もう一発のヤクザだ。今日の取り立てももう済ませたんだろ。まあな。これで風間のおやっさんも少し安心するか。ふん、さあな。あいにこ俺の取り柄は喧嘩の腕っぷしだけだ。お前みたいに器用じゃねえか。何言ってんだ、こんなバカみてえな時代だぜ。楽しまなきゃ損だろう。少し頭使えや。風間のおやっさんが無所から出てくるのは年明けてからだ。それまでに俺も少しは器用になっておくさ。へえ。なら、まずそのみすぼらしいなりから変えてみな。お前もたまには50万のスーツでも着てみろよ。そうすりゃ世の中の見え方もちっと変わる。俺は服なんかどうでもいい。風間のおやっさんだっていつも地味な服着てんだろ。お前な、あの人は組の若頭、堂島組のナンバー2だぞ。あのレベルまで行けばそれでも通用するがな、極道商売にある程度見えが必要なんだよ。お前が最近車買ったのもその見栄のためか。このこじゃれたライターも俺んだ。そろそろ返せよ。
見え張りてんならケチケチすんな。お前も本当は分かってんだろ。人は車のエンブレムと着ている服のブランド、そしてこの堂島組のダイモンを見て素直に言うことを聞く。Yeah, there are strip clubs in this game, considering we've walked past one already just in this cutscene alone. ヤクザは見え張ってなんぼだぜ。そんなもんか。そんなもんさ。肩着のくせしてアコギな商売するやつに借りた金で遊びまくるバカ。この町の連中に人の内面なんて見抜けやしねえ。奴らにとっちゃ外見が全て。ちっ、わかった、もういい。それより、飲みに行くんじゃなかったのか。おうおう、そうだったな。よし、たまにはピンク通りにでも行くか。あの辺りにいい店があるんだ。So what he's saying is, we'd get some bitches on our dick if we got rid of our yee yee ass haircut. Hey, no worries, man. I'm enjoying it myself. You're super lucky that you get to join, like, you've got so much to catch up on. Yeah, fuck Chuck. この辺りの店、ちゃんと出入りしてるか?当たり外れも含めて何でも知っとかねえとな。金ケチって溜め込むのもいいけど、こういうご時世だ。金は使いようで売買にもなる。で、その手の情報をつかむには街で遊んでアンテナ張らねえとな。この街でしのぐってのはそういうことさ。可愛い女子大生がよりどりみどりと言われ、ついていったらジョニー・ザ・イディオット。5000円ポッキリのはずがぼったくられる。そういうのも全部勉強だと思えばいい。つか、そう思わねえとやってられねえだろう。なんだ。今のは物の例えであって、別に俺が実際に体験したってわけじゃ。まあとにかく、今日は俺のおごりだ。おめえもたまには楽しめ。いいな。Is this a nice and cinematic introduction, guys? Is the camera work top tier? Where are you taking me, sir?What is this? A fight? Looks like it. Come on, you're in the way. What's your problem, bro? You got a problem? Some important business.So a bunch of pissheads. Okay. Oh, hell yeah. Oh, hell yeah. We're gonna beat the shit out of some drunk dudes.End game. I can't tell if you're a sadist or a charity worker. Oh, this is gonna be good. Okay.
Blessed be those who have no idols. So we literally beat the alcohol out of them. All's well that ends well. Completion points. Ooh. さあ行くか。 Okay, that's pretty cool. What? Aging foreigner. Japanese mafia. Yes. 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 Hi, Vev. Hi, Vev. Vev. What? Okay, so this guy's someone. No. Oh, okay. So he is our store. Yo. Holy fuck. Okay, that's pretty cool. Ah, okay. Okay, well, let's get max health. Okay, cool. All right. Here we see the Yakuza devs assign the physical and temporal attribute aging to the foreigner. This is a subtle jab at how Westerners, unlike Japanese, change their appearance as time goes by.品のねえ町だよな。だから人が集まってくるんじゃねえのか。最近の景気で金持った欲の塊みてえな連中がな。そいつらが酒やら女やら欲しがって集まる場所なんだ。
この彼女って間違い。なんだ、不器用なりに一応分かってんじゃねえか。見直したか、錦山君。よう。なんだあいつら。現役女子大生ホステスのマドカちゃんとユイちゃんだ。あ？ねえ、ポケベル鳴らしてるんだから電話してよ。今度いつお店来てくれるの？今日。後で顔出すよ。本当に？なんだよ、俺の言うこと疑ってる？Did you see that character in the background just like phase in and out of existence? 信じたいけどな。そんなこと言うなよ。ほら、お小遣いだ。やった！信じてるよ。女ってのは器用なもんだね。ありがとう。じゃあまた後でね。待ってるよ、錦山君。いつの間にか大した顔じゃねえか、錦。お前さ、俺があの女たちにまんまと小遣いせびられたと思ったろ。けどそうじゃねえ。女とつながっとくことが大事なんだ。センプ。ん？いいか、組の上にいる兄貴たちは基本的に女にモテない。あの人たちは見るからにヤクザでございますって格好してるからな。それがなんだ。だから兄貴たちと飲むときいろんな女連れてくと、それだけで小遣いくれるし、俺の組での覚えもめでたくない。どうせ極道やるならどんな手使ってものし上がらなきゃ意味がねえ。違うか。なるほど、そうかもしんねえな。さあ店はここだ。今夜はとことん付き合ってもらうからな。 So we're a low-key pimp, I guess. お前、この店にはよく来んだ。 This turned really homoerotic. これで二度目だけど、なんでだ。ボトルキープなんかしてるからよ。常連なのかと思ってな。ちまちまビール飲むより見栄えがいいだろう。店のもんに顔も売れる。俺は安く見られるのはごめんなんだな。なるほど、お前は偉いよ。確かに見栄ってのを大事にしてる。おめえも。 I'm feeling some real sexual tension in this conversation. もうこの世界でのし上がりたきゃ少しは見習えよ。つってもおめえはそういうタイプじゃねえってことか。俺おやっさんの背中を追いかけてこの世界に入った。孤児だった俺ら拾ってくれたあの人のために。てめえの体張るくらいしか脳がねえ。いや、もしかしたらおめえは今のままでいいのかもな。ん？おめえが下で頑張って風間のおやっさんが出世すりゃ、おめえにも出世の目が出てくるかもしれない。そういうのし上がり方もあるさ。ただおめえは風間のおやっさんの子じゃない。堂島組の組員なんだ。おやっさん、なんで俺らのことを風間組に入れてくれなかったんだろうな。そりゃ堂島組の方が格は上だけどさ。よせよ、おやっさんに考えがあってのことだ。まあそうだな。よし、真面目な話はもうやめだ。カラオケでもしてパーッと騒ごうぜなあ。わかった、今日はとことん付き合うぜ。 Is it nearly Friday night? Okay.
Karaoke is a rhythm game where you press buttons shown on the screen in time with a song. Simply press the indicated button when the cursor reaches it. Make sure to press the correct buttons at the right time. The better your time, the more points you'll get. What the fuck? Right. Okay. Wasn't too bad. That was totally blind. '97, huh? Oh, okay. So that was actually kind of good, huh? Oh, okay. Wait, is it really out of 100?知らなかったぜ。おめえがあんなにカラオケ好きだったとはよ。バカ、そらお前がハメ外そうとか言うから仕方なく付き合ってやっただけで。嘘つけ。その割にはノリノリだったじゃねえか。普段から隠れて練習してるんだろうなあ。よせよ、そんなわけねえだろ。 And now we get to dance, right?それにしても思いっきり歌ったら腹減ったな。締めにラーメンでも言っとくか。 Oh yes, I'm in for some ramen. まだ食うつもりか。俺はそんなに腹減ってねえよ。まあいいじゃねえか、付き合えよ。 You can watch me eat. 天国圏でどうだ。しょうがねえな。わかったよ。さあ行くか。 There was this really, really nice ramen place, 前から思ってたけどよ。 That I tried when, we went up, well, I say we, when I went up to meet Ulala. 悪かったな。流行りの曲はよく知らねえ。 What was it called? The Hell Ramen, I think it was called? 流行りに遅れた男はモテないからな。そうか。つっても、男のアイドルなんかは俺も今勉強中だ。知ったかぶりしてなんとかやり過ごしてる。それ周りにバレてんじゃねえのか。かもな。やっぱアイドルっつったら女だ。最近はマジで可愛い子が多いぞ。おお、そうなんだ。ああ、帰ったらチェックしてみろよ。案外ハマって俺より詳しくなるかもな。NPC pathing strong as ever。 そのうち俺ら二人8匹でコンサート行ってたりして。
お互い想像したくねえ姿だ。だな。Yeah, we were just robbed of the last 3 points, so... 6:50 AM? What? It's 7 in the morning, my dude! だからもう食えねって言ったろ。大盛りなんか頼みやがって。情けねえこと言うなよ。それでも男が。昨夜11時ごろ、カムロ町の一角で発見された若い男性の変死体は激しい暴行を受けており、警視庁では殺人事件とみて付近を捜査中です。ただいま続報が入りました。若い男性の身元が判明したとのことです。死体で発見された男性は都内在住の会社員栗原太一さん32歳。警視庁の調べでは栗原さんは金融業者数社から借金を抱えていたとみられ、今後関係者から事情を聞く方針です。おい、キリュウ。ん？カムロ町で殺したと。よくある話だろうが。いや、お前昨夜の取り立て相手のこと結構痛めつけたって言ってたよな。こちらが栗原さんの死体が発見された現場です。ここって、は？俺が取り立てした場所だ。おいおい、お前マジか。いや、死ぬまで殴ったわけじゃねえはずだ。この場所はカムロ町で人がごった返すネオン街からわずかに裏道を入った先にあります。 This soundtrack is so fucking good。ビルとビルに囲まれて人目につきにくい、かなりいびつな空間という印象を受けますが、栗原さんの死体はこのわずかに残る更地に倒れていたとのことです。こいつ、もうやめてくれ。もう俺が取り立てたやつだ。お前本当に間違いねえのか。はあ、何やってんだよ。取り立てで相手殺しちまうなんてよ。誰からだ、組か。はあ、早速呼び出した。ポーズチャンプ。事務所に電話してくる。やっぱり今のニュースの件で呼び出されてんだよな、お前。まずいことになったな。いや、お前ももちろんやべえけど、これで風間のおやっさんの立場も危うくなる。何？この不始末につけ込まれちまうってことだ。どういう意味だ？お前や俺がおやっさんに拾われたってことは道島組の人間なら誰でも知ってる。だからよ、俺らの不始末はおやっさんの責任にもなっちまう。だが俺がやっちまったことだ。おやっさんは関係ねえ。そうはいかねえよ。殺しとなるとことがでかい。多分おやっさんの後釜に座ろうって連中は間違いなくそこをついてくる。道島組若頭補佐の3人とかな。くそ、そもそも半年前おやっさんが札にパクられたのもその3人の誰かに売られたって噂だ。なんだそれは。おやっさんの仕切ってた賭場、周到に場所変えてたのにいきなり摘発食らったろ。ありゃ組の事情に詳しいもんが札にチクったとしか思えねえ。でそれが誰かって、いや3人の若頭補佐の1人、クゼの兄貴だったって噂だ。クゼの兄貴がおやっさんを札に売ったってことか。もちろん証拠があるわけじゃない。でもよ。Hold on, I've got two notifications in OBS for whatever reason. What? Skip frames detected 25% over the last 2 minutes. How's the stream, guys? I'm not seeing anything actually saying I've dropped any frames in OBS, which is really strange. Well, it's not strange, it's expected. I'm not expected to drop anything. The stream looks fine. Yeah, see, to me, there's nothing wrong with the stream, but I've just had two notifications.There's some lag during the cutscene. That's strange. That's on Twitch's end, then. It can only be on Twitch's end because
there's nothing wrong with my OBS. Like, zero dropped frames, bit rate's fine, whatever. その件でおやさんが無所に行ってからクジはえらい勢いついてる。火のないとこになんとやらだ。Oh, don't say I just fucked up the dialogue happening automatically. 何しろ、今組に連絡するしかねえ。だろう。そうか。そうだな。わかった。俺はとりあえず知恵貸してくれる人を探してみる。すまん。To Chima Family HQ, there should be a paper. Epic. キリュウだ。そっちで誰か俺のポケベル鳴らしたか。あ、はい。クゼの兄貴に言われまして。キリュウさん、すぐ事務所までお越し願いやす。実は若頭補佐のお三方がキリュウさんをお待ちで。そうか、わかった。モンカ S。Guess I'd better take a taxi to the Dejima family headquarters.We're gonna meet Ryotaro Dejima, Hogchamp, and Nanako. What do you mean, get over here? You want your ass beaten? Great vegetables.Want some? I'll give it you. Must it? Come be sticking a face. Punk. That's my bite, punk. Whoa.Yeah. Okay. We just beat up some dudes in the street for taxi fare. Shit. Oh, ずいぶん待たしてくれるじゃねえか。偉くなったもんだな。Oh, Kiri. Daisaku Kuze. Moshi Daisuke. Kuze no aniki.こんな昼間から東芝組の幹部がガン首揃えてお前を呼び出した理由わかるよな。カムロ町で見つかった死体の件
ですが。やっぱりてめえか。これはゴルフどころじゃなくなっちまったな。なあ、クゼの兄貴。お前に取り立てを頼んだ金貸しから組に連絡があってな。金貸し？東国クレジットの社長だ。あの社長に頼まれて仇ぶっ殺したのはおめえだろ。もっともあいつは自分のせいじゃねえって早速逃げ打ってやがったかな。たかが30万程度の小銭の取り立てで本職を下手打つとも思っていなかっただろうからな。はあ、ちんけな金貸しとはいえ同情するぜ。まあそんなことはどうでもいい。理由がどうあれ仇をやっちまったっつうことはどう幕を引くか。だがちょっと待ってください。俺はジタバタすんじゃねえ。安心しろ、肩切ったって相手も借金まみれのクズだ。臭い飯7、8年食えばこたぁ収まる。俺に捕まれたなあ。殺しの方はそれでお上と手打ちするとして、それより問題はあの場所からどう人目をそらすかだが。そうだな。面倒なことをしてくれたもんだ。あの場所ってどういう意味すか。とぼけんじゃねえわ。おめえが死体を捨ててった場所だ。おいゲリュ、おめえよりによってなんであの場所でやったんだ。え、まさか風間の頭の指示ってわけじゃねえよな。おやすさんの指示って。 We've been stitched up。 なんでおやすさんの名前が出てくるんすか。聞かれたことだけに答えろ。なんであの場所を選んだ。カジラの指示じゃねえのか。え、それにチャカはどこで手に入れた。それも頭から渡されたのか。チャカ、一体何の話をしてるんですか。俺は銃なんか持ってません。この後に及んでシラを切るつもりってか。見つかった死体は痛めつけられた後、とどめに頭を打たれていた。殺はまだ公表してねえかな。本当ですか、その話。だったら死体転がしたのは俺じゃありません。俺は素手で奴を殴っただけです。本当です。もしその話が本当だとしたら、お前は誰かにはめられたってことになる。 Yes, that is actually what we're saying. 間違っても俺は銃を撃ったりはしていませんと言ってるが、どうしますか。嘘に決まってんだろ。たく荒揚げしやがって。てめえみたいな下っ端はめて誰が得するってんだ。おう、キリ、もう一度聞くぞ。なんでわざわざあの場所で騒ぎを起こしたんだ。金貸しからの指示だったんです。あの場所に相手を呼び出すから少し痛い目に遭わせてから金を取り立ててくれって。今言ったこと間違いねえな。ええ、どうやら金貸しから話聞く必要がありそうだな。とはいえうちの組があの殺しに関係していたっつうのは事実だ。But we weren't. しかも場所が場所だ。このままじゃあっちの仕事に支障が出ちまう。どうするよ、クゼナ兄貴。答えは一つだろう。
Yeah, really. Fuck now.何が何だか分かんねえって面だな。え、例の死体が見つかったあの場所はな、あそこは通称空の一坪って厄介な土地なんだよ。お前ら下っ端は知らねえかもしれねえけどな、堂島組長から俺ら頭補佐の3人に命令が出てたんだ。どんな手使ってもその殻の一粒を手に入れろとな。殻の一粒、針の穴ほどの隙間もない繁華街に偶然できた一粒の空き地だ。それを親父が欲しがってる。親が欲しがるものを差し出す、それが子分の義務ってわけだ。だがその場所で堅気の死体が見つかった、あの土地が世間の目を引いちゃ地上げしようにも手出しが難しくなっちまう。ほんと困った話さ。ああ、それがおやすさんとどんな関係が？あの一坪にはな、別の意味もあってな。堂島の親父に差し出したやつにはとっておきの褒美が用意されてる。褒美？おう、不在の風間の頭の後、堂島組次期若頭のポストだ。つまりあの土地は俺ら頭補佐にとってただの一坪じゃねえってことだ。まあ最初はてっきり風間の頭とつながってるお前が俺らの邪魔するためにやったのかと思ってたが、その顔色じゃ何にも知りませんでしたって感じだな。ちょっと待ってください。それじゃ風間のおやっさんは、おやっさんはどうなるんです？さあな。だが組の一大臣に無所にいるようじゃ頭は務まんねえだろ。おまけにだ、ガキの頃から育ててきた可愛い子分が理由はどうあれ敵をぶち殺しちまったとあっちゃきっちりけじめつけねえとな。おやっさんは関係ない。それで俺も殺しはやっていません。そういうことは殺に言え。つってもヤクザの言い分聞くほど連中も暇じゃねえだろうな。殺には今日中に実施しろよ。それと円骨めどけや。お前も極道なら組長に挨拶しとかねえと筋が通らねえぞ。We've been fucking diddled.Looks like that loan shark set me up. Hey! Hey, it's that guy again. Yes! Yes!
おう。あ？That's rad. I mean, it's not wrong. Go. No. Yes. そうだな。Okay. All right. All right. All right. Ooh. Oh. Oh. Oh fuck! I didn't mean to skip that. God damn. But I'm dodging. Damn, I suck. Go. He barely got a punch and he kicked my shit in. Working for Toko Credit. Building on Taiyue Boulevard East. Okay. Mm.
So we beat the shit out of this guy, and now he has to pay our debt. Rough. Yes. Bacchus. A fisting artist. It's a punch out artist. Yeah. Okay. Shichifuku parking lot. Interesting that his name's Bacchus, and there's an item in Final Fantasy XII called Bacchus's Wine, which is something that inflicts the berserk status effect, if memory serves. Makes you an absolute chad of a fighter. Oh, we could do with saving. This game is really fucking fun, though. What am I doing? How am I doing this? Okay. I need to find some food. I need to eat. Ooh, another fight, huh? Called Whip It Good. Get 5 or more play bonuses fighting a single enemy. Nice, okay. Is that another fight?
see. What does it mean by get ready first? Yo, there's so many save points around. Whoa. Holy shit, look at all this garbage. Oh yeah? Wanna go? Oh yeah, it's brawling time. Woo! Take a seat, goddamn. I see, okay. いらっしゃいませ。Ooh. Yo. An extra large beef. ありがとうございました。It's the rainy day mega beef bowl from Persona 4.What's this? Is this another eatery, I guess? Right, okay.Oh, yo, we've been goated with the sauce. All right. Friday night somewhere in the world. Oh, okay. Ore ga kun no wa senkoku shouchi tte wake ka. Dōjima gumi no Kiryu Kazuma da. Dōgo kurejitto no shachou ni ore o hameta rei o ii ni kita. Uchi no shachou wa anta ni au ki wa arimasen yo.キリュウさん違うお前ら半殺しにして会う気にさせてやろうこの人数相手にあんた一人でかああこっちはいい加減爆発しそうになってんだおお、ニューバトルミュージックYo!
We've been truly goated with the sauce. God damn.信じられねえ。まさかここまでたどり着くかよ。あとはあんただけだ、社長。じっくり話を聞かせてもらう。話？何の話だ？今さらとぼけだって時間の無駄だ。なぜ俺をはめた？あんたの目的は何だ？おい、近づくな！わかった！全部話す！だから、ちょっと待ってくれ！俺はあんたをはめる気なんてなかった。ただ人から頼まれた通りに動いただけだよ。あんたにあの場所で取り立てさせるようにって。そいつを頼んだのは誰だ？その人は、あ、You motherfucker。 クセの兄貴。まさかあんたが俺を。何の話だねえ、社長さん。キリュウ、お前何やってんだよ。あ、殺に実するように言ったはずだろう。寝ぼけたことやってんじゃねえぞ。ああ、やっぱちょっとなまってんな。現役の頃はガキのしつけなんざ。What、一発で死んだんだからよ。社長さん、ちょっと外してもらえませんか。この若いのに説教しねえとなんねえもんでね。ごゆっくり。It's a fucking cigarette. いい機会だ。お前とは一度腹割って話してと思ってたからよ。おめえと錦山、孤児なんだってな。風間の頭がやってる施設の出なんだろう。確かひまわりとかいう養護施設だ。極道なんてまともに育ったやつの方が少ねえ。孤児だからって恥じる必要はねえぞ。ただな、風間の頭もえげつねえ真似をするよな。どういう意味ですか。拾ってきたガキに育てた恩着せてよ。今じゃ立派にあの人の玉よけになってるじゃねえか。おめえと錦山、頭のためなら命も惜しくねえってよ。こういうの洗脳っていうのか。そろそろ本題に入ってもらえませんか、クゼの兄貴。あんたの話はさっぱり先が見えねえ。キリュウ、お前、風間の頭をスパイしろ。 And with that bombshell, we're gonna quickly take a break.So I should be back in a moment. Enjoy the music.
Hi, Viv. Nani? Kara no hitotsubu no hanashi wa shita na. Sore sai te ni suru ya, ore ga tsugi no wakagashira. Dōjima gumi no atome wo. Da ga sono tame ni hitsuyou na ano tochi no aru jōhō tte yatsu wo ori ni naga no kashira ga nigitte yagaru. Aru jōhō?ああ、お前そいつを頭から探り出せ。うまくやりゃ組での将来を俺が約束してやる。あの人はまさかお前に裏切られるとは思ってねえからな。構成員25,000の登場会、その直系堂島組でのし上がったとなるや大した出世だ。それに例の殺しの真犯人も渡してやる。やっぱりあんたが俺をはめたんだな。さあな。ただこの話を蹴りゃおめえは確実に無所行きだ。俺につくか、もう先のねえ風間につくか、好きな方選べ。だが返事は今だ。この場でしろ。クセな兄貴。なんだ。あんた賢いつもりで立ち回ってるんだろうが、全然器じゃねえよ。何？何？俺のこともおやっさんのことも。あんた何も分かっちゃいねえ。この俺を敵に回すのか？本当にその覚悟があるんだろうな。覚悟ならありますよ。それが極道ってもんでしょうか。Okay, you've just been rolled, my dude. Like, actually bodied. It's my beeper.It's not a number I recognize. Who is it? Oh, wrong way. Ooh. Ooh, wait, is that a fight? Oh, hell yeah, let's go. Let's party. Yeah.How could you? Oh, I'm still trying to get a hold of like the whole dodging thing.Hi, Bev. Bev? もしもし。もしもし。桐生だな。錦山だ。ああ。やっぱりお前からの呼び出しだったんだな、錦。お前今どこにいる？風間組の事務所が天下一通りの。風間組？なんでお前そんなとこに？今、柏木さんと会って話してる。なんかいい知恵貸してもらおうと思ってよ。なんせ柏木さんはあの風間のおやっさんの片腕だ。なるほどな。それよりお前の方はどうだったんだ。もう堂島組の事務所からはとっくに出てるんだろう。ああ、だがいろいろあった。いろいろ？
そいつは直接会ってから話す。分かった。なら俺は柏木さんと風間組で待ってるからすぐ来てくれ。実はな、お前も柏木さんの話を聞いといた方が良さそうなんだ。お前、殻の一つぼって聞いたことあるか？クゼの兄貴からさっき聞かされたばかりだ。どうやら柏木さんは何もかもお見通しらしいな。俺もすぐそっちに向かう。Another fight? Hell yeah, let's party. Who throws a cone? Seriously. Sorry, lady. Oh, not here. Damn, that looks good. Bruh. よ、キリュウ、早かったな。すいません、柏木さん。お手間かけさせるような真似しちまって。あの。ようこそいらっしゃい。はい。よく無事だったな。お前が本家から呼び出されたってとこまでは錦山から聞いてる。Okay. そっから先何があったか大方予想がつく。クゼのおじきあたりが風間を裏切れとでも言ってきたんじゃねえか。ええ、そうです。どういうことなんです？殻の一つぼで桐生が死なせたっていう死体は銃で殺されていた。もちろんこいつがそんなことするわけがねえ。つまり誰かにはめられたんだ。 Thank you。 たはそれもっと早く言ってくださいよ。俺はもう本当に兄弟が人殺しになっちまったのかと。錦、面倒なことになったな桐生。とにかくクゼと何があったか全部話せ。なるほど。つまり若頭補佐の三人衆が頭の座を争っているってわけだ。風間の親父がいないのをいいことにな。冗談じゃねえ。親父さん以外に堂島の頭が務まるかよ。落ち着け、錦山。それよりクゼの話に出た殻の一つぼだ。お前らが知ってるのはほんの触りだけだな。柏木さんは詳しくご存知なんすか？ああ、まず今神室町のある一帯に大規模な再開発計画があってな。堂島組の例の若頭補佐三人が食い争うように地上げをしてる。それなら聞いてます。権利者バラバラの土地に根こそぎ買い漁ってるって。そいつをまとめ上げてでかく転売する腹でしょう。そうだが、その中に
どうやっても手に入れられねえたった一坪ばかりの更地があんだよ。それが空の一坪。ああ、そいつは最近になって一帯の地上げが8割方終わろうって時に見つかった土地でな。厄介なもんで再開発用地のど真ん中にある。そこが手に入らん限りいくら周りの土地まとめても売り物にならねえ。 Interesting。 そんなからくりがあったのか。ところでその一つをまだ誰も手に入れてないんですか。所有者が行方不明らしい。もし今出てくりゃ10億って値になってんだがな。10億たった一坪の土地が。ああ、空の一坪が欠けりゃ再開発自体がひっくり返る。だが堂島組は周り一帯の地上げにもう100億以上突っ込んでんだ。一坪10億だろうが今さら引けやしねえ。クゼはその土地を手に入れるのに必要なある情報を風間のおやすさんが握ってると言っていました。風間のおやすさんの持ってる情報って何です。いや、わからねえ。俺も初耳だ。でもやっぱり姿消している土地の所有者に関係することでしょうね。何にしてもクゼはその情報をおやすさんから探らせるためにキリュウをはめたってわけか。Kazama is the owner. そのために人一人殺してまでな。おめえら今の状況わかるか。キリュウは当然として追い詰められてんのは風間の親父も同じだ。キリュウが仇殺したってことで冒険人の親父もけじめを迫られる。その上クゼが空の一坪手にして若頭になってみろ、奴は親父を必ず組から追い出す。組から追い出す。まさか堂島組の波紋もあり得ると。ああ、親父も無所にいる以上今は何も手が打てねえ。あの親さんが波紋。破門された極道の末路は言わなくてもわかるな。一度上までのし上がった後で底辺の屈辱に耐えられる人間は少ねえ。自殺したホームレスに元極道って肩書きがついてるのは珍しい話じゃない。 でもキリは実際殺しはやってないんです。こいつの疑いさえ晴らしゃ親父さんも破門にはならねえはずでしょう。疑いを晴らすには真犯人を抑える必要がある。そうだ。だがクゼが真犯人を握ってる以上手は出せん。相手は堂島組の幹部だ。この世界で上に噛みつくことは何があっても許されねえ。でもこのままじゃ桐生は無所にぶち込まれるんですよ。俺らがクゼに手を出せば風間の親父は余計立場が悪くなる。その時点で波紋は確実になるな。だったらどうすりゃいいんですか。俺たちは柏木さん、ん？とりあえず俺の濡れ衣も空の一坪も後回した。今とにかく俺はおやすさんを守るために動きます。何かいい手があるのか。ええ、俺の不始末は俺一人でけじめつけます。おやすさんに責任がいかないようにするにはもうこの手しか残ってねえ。一人でけじめつけるって何する気だ、キリュウ。俺は今日限り堂島組を抜ける。杯返して極道から足を洗う。キリュウ、お前、今回の一件とにかく俺一人の責任としてケリをつけるんだ。その後クゼを捕まえて真犯人の居場所を吐かせ。何言ってんだ、
杯もらって3年そこらのヤクザが5体満足で足洗えるわけねえだろ。最悪殺されんぞ。認めたかねえけど、今の堂島組仕切ってんのはクゼだ。それを袖にしたお前が組み抜けるっつって、あいつが生かしとくと思うか。杯返す先はクゼじゃねえ、堂島組長だ。それにまだ殺されると決まったわけじゃねえ。車回してくれ錦、これから組の事務所に行く。ふざけんなって、お前やけになってるだけじゃねえか。うるせえ。他に手はねえんだ。このまま指くわえて見てるわけにはいかねえ。やめろ桐生、錦山の言ってることは正しい。正しいかどうかなんてどうでもいい。所詮俺は風間のおやっさんについていくために極道になっただけの半端もんです。俺の不始末でおやっさんに迷惑かけるくらいなら俺にも覚悟があります。おめえ舐めたこと言ってんじゃねえぞ。あ？俺の言うことが聞けねえのか。ああ、キリュウ。ええ、たとえ風間のおやっさんが止めたとしても俺は行きます。こんな、バカ野郎。許してください、柏木さん。錦、車頼む。Kiryu's principled as fuck, man. Nagai aida, osewa ni narimashita. Okay, actually, I think I'm gonna park it there. But I'm excited to play this game some more, because this is really fucking fun. Is there someone we could raid by any chance? Just say hi to or something? But we are. We are done now. It's getting a wee bit warm here. I've got no one really. Hey, no worries. Thank you for the company. Harris is playing Elden Ring. Whiskers is playing Stardew Valley. I gotta go back home. Probably not then. Ah, well. Okay. Thank you, dudes. It's fun. We shall play some more, possibly tomorrow. But we shall see. Peace in Abyssal by Tally Ho and all that.